joto nai tongnai ani video no. Hakhe to chwng jotono saimano tini to belai chini je indigenous people ni special day. And norok jotono no lamsogo BDTV Kokborok YouTube channel o and kha kaham yapharo. Hwnkhe chwng protek years ba protek bisio no chwng indigenous people day palaiwi tongo ba hohondor khe chwng palai tongo. Hwnkhe takle belai special wngnai, tamo khe chini ADC haphang belai naikolmani kaham bai joto chini tradition, chini kanmung chumung, chini identity bai celebrate khainai hinwi kha khaio. And nogo tongtwtwi phano chwng joto kha kaham bai chwng chini indigenous, joto indigenous people day, especially je chini Tripura ha bwsarokni je hayung salni dino ang obono koina muchungo God ni thani surinai, chini Tripura dophani bagwi ba chini je hamkraini bagwi, je Tripura dophani je lukurokni bagwi omono surinai je chwngno tabo kaham kwrwng khe tonwi chwng tabo kuchugo kana wngthung, obono joto bai hamjaklai tongnani, jotono chubalai thini rogo kwrwnglai tongnani bagwi, jotono kaham kwrwng khe tongnani bagwi ang tini je World Indigenous People Day ni salo ang God ni thani aswkno koinai, tai jotono norok bo kaham kwrwng khe tongdi, tai jotono pal baksa khe chubalai thani, hamkrai ni thani joto pal baksa khe chwng kuchugo kalainani chai tongnai. Hwnkhe tini jora tei aswk nungsinai World Indigenous People Day ni bagwi jotono paithago jotono hambai, tai jotono khulumkha, Tiprasa dopha ayuk lokthung.